بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dars men on hannde ka Hisnul Muslim, yawmul khamis, ko تهنئة المولود له وجوابه. Ko kon ko weltorante on neɗɗo jibinanaaɗo boobo. وجوابه, e jaabaabuyee makko on, kanko kadi si goɗɗo weltanike mo. Na'am. تهنئة المولود له, ko weltande, weltoranteende on jibinanaaɗo boobo. وجوابه, e jaabande makko nde o jaabotoo nden on weltaniiɗo mo. Haray ɗen anndi oo ɗoo ɓiɗɗo ko neema immorde ka Alla. Neema non si heɓike, ko ko weltortee. Alla tabaaraka wa ta'ala o jarnee, o weltanee fii muuɗum. No jeyaa e nden weltaare, toranagol kadi e jibinanaaɗo on, yo Alla okku mo moƴƴere e on neema ko Alla, yani, okki mo. Wa kadhalika toranoo jibinaaɗo on tigiri, yo Alla waɗu mo neɗɗo moƴƴo, e watta mo e jiyaaɓe Alla moƴƴuɓe ɓen. Donc, haray ɗun ɗoo ɓay no heɓaade ñande wo ñande, etoɗen wurniten oo ɗoo sunna hakkunde yimɓe ɓen. Si goɗɗo jibinanaama boobo daa'iman, sen humpitike, weltoranen mo ni. Sen nanii goɗɗo goo kadi mo waawataa ɗun ɗoo, tindinen mo, anndinen mo haray sunna on dey no holli ko honno goɗɗo weltorante si tawi wonii o jibinaama. Na'am, ko jamaa on inata kon, yo Alla wurnu waɗa barki. Yo Alla ne'ir mo diine e iimaan, ɗun ɗon fow no jeyaa, yani, ko moƴƴi, ko tawata kadi ko du'aaji kadi. Naa fii a janngii ɗun ɗoo, an kadi salantoɗaa goɗɗo goo so wowlii konngol moƴƴol. Inna, naa ɗun wowletee, ko ɗun ɗoo, o. Konngol kala moƴƴol wowlaangol hino moƴƴi haray e fee muuɗun. Ko woni, fii yo a ɓeydo baraaji, e waɗuɗo ko moƴƴi fop, kala no waɗiri ko moƴƴi, o heɓay baraaji e muuɗun. Si tawii o sincaa laawol, wano ko yimɓe bidaa ɓe watta kon. Kono si on tigi, masalan, sifa ɗii piiji yanayɗi ni, arii ka fondo makko, ka wonkii makko goɗɗun, o wowlii ɗun ɗon, ɗun innetaake o accii sunna on, ko neɗɗo bidaa. Faamugol ndee toɓɓere no himmi moƴƴa non. Waɗay buy no yalti hannde, waɗayɓe yimɓe bidaayankooɓe, tawa kamɓe tigi ɓe anndaa ko honɗun wi'etee bidaa. Ɓe anndaa ko honde tuma goɗɗo innetee ko neɗɗo bidaa. Ɗun ko toɓɓere molnaande, en aroyay yewtugol nde sen hewtoyi janngugol defte aqiida e defte sunna, insha Allahu ta'ala. Mi torike Alla yo ɓoynidu en ka groupe ɗoo, yani, e okkora en ganndal en fow. Min ɗoo darsuuji ɗin si tawi woni ɗuuɗuɓe alaa nafitorde, haray min miɗo nafitorde ɗi moƴƴa. Miɗo yetti kadi Alla subhanahu wa ta'ala newnanɗo lan daranagol ngal ɗoo gollal. Ngal ɗoo e fanɗude, no fanɗi haa ko jokkuɗen kon ɗoo ko huunde ɓurnde fanɗude e fii ganndal. Kono fanɗi haa kono, wallahi si mi miijitike, mi taway miɗo heɓude nafooreeji njani non. Miɗo heɓude nafooreeji njani. Haray jama on fow no weltana, insha Allah. Mi torike Alla, رب السماوات السبع ورب العرش العظيم, yo o hawtutu en ka aljannaaji makko janngo, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Darsi men on, en yahi e programme goo. تهنئة المولود له. تهنئة المولود له. Ko weltanagol on jibinanaaɗo boobo, وجوابه, e ko o jaabotoo kon kanko kadi. Si goɗɗo jibinanaama boobo, ko yaa wi'u mo, بارك الله لك في الموهوب لك، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره. Ko firti ɗun, بارك الله لك, yo Alla waɗane barki, في الموهوب لك, e ko ko okkaɗaa. Mi torike Alla, yo Allaahu on waɗane barki e ko ko okkaɗaa ɗo'o. Baarakallahu laka fil mawhuubi laka. Mi torike Alla, yo Alla waɗane barki e ko ko okkaɗaa ɗo'o. Woni boobo gorko, woni boobo suddiiɗo, woni siwtaaɓe, yani no woniri wo, ko nii wowlirta. Wi'a, wa shakartal waahiba. Mi torike Alla, yo Alla arsike jarnugol mo e oo neema ko o okku maa ɗoo. Wa balagha ashuddahu. Mi torike Alla, yo Alla yottinoy, yo Alla yottin oo boobo e cembe makko. Yo Alla yottin mo e cembe makko. Yani, yo Alla wurnu mo goy, juutina ngurndan makko ɗan. O yaha haa o wonoya suka, o yaha haa o hewta doole makko, o gayna haaju. Ko ɗum woni wa balagha ashuddahu. O yottoo e cembe makko. Yo Alla yottin mo e cembe makko. Wa ruziqta birrahu. Mi torike Alla, yo Alla arsike, yo Alla arsike ɗoftaare e ɗiggande oo boobo. Yani, yo Alla waɗu oo boobo ɗoftoytooɗo yumma mun e ben mun, ɗiggana ɓe, nanana ɓe hara foltaaki ɓe. An, ko ɗun ɗoo woni ko wi'antaa mo, ko ɗun ɗoo kadi du'antoɗaa mo. Karmokoojo wi'i, ɗun ɗoo tawaaka ka nder du'a, ɗan no yette bari ɓen ari ɓe jillindira fow. Ɓe wowla ɗun ɗoo, ɓe jillindira fow. Wa yaruddu alayhi al-muhanna'u. Neɗɗo weltanaaɗo on jaaboo kanko kadi o wi'a, fa yaquulu, o wi'a, al-muhanna'u ko weltanaaɗo on, yani jibinanaaɗo on, okkaaɗo on neema on, si goɗɗo weltoranii mo ni, du'anike mo, kanko kadi o jaabora ni ko woni kon arde ɗoo. Maa ɗun hay si tawi woni on tigin, wonaa ni on tigin du'oran ma, a yiɗi tun e goɗɗo o jannga, o ƴewtaaki, yani piiji sunna on moƴƴa. O inni ma, yo Alla waɗu barke e boobo, yo Alla ne'ir mo diine e iman, yo Alla faɗin piiji du'aaji lolluɗi ka meɗen. Ɗa waawi mo jaabaade an kadi inna, barakallahu laka wa baraka alayka wa jazaka Allahu khayra wa razaqaka Allahu mithlahu wa ajzala thawabak. Ngelike. Ko honɗun woni ɗun? O inni, wa yaruddu alayhi al-muhanna'u, neɗɗo weltanaaɗo on rutta e makko, o jaaboo mo, o wi'a, fa yaqulu, o wi'a, barakallahu laka, mi torike Alla yo Alla waɗane barki an kadi e ko o okku maa kon. Anni ko ɗun o torani ma, an kadi ruttita e makko sifa ko o torani ma kon. Barakallahu laka, yo Alla waɗane barki an kadi e kala ko o okku ma e neemaaji. Wa baraka alayka, o waɗa barki e maaɗa an kadi. O waɗa barki e maaɗa. Naanen ko yo waɗu barki e ko okki mo kon. Jooni ko ya torano mo Alla, yo Alla waɗu barki e makko kanko tigiri. Ko ɗun ɗun sendi hakkunde laka on e alayka on. Wa jazaka Allahu khayra. Yo Alla yoɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi ko ko toraniɗaa lan ɗoo. A yiɗanii lan moƴƴere, a faandanike lan moƴƴere, a toranike lan moƴƴere. Mi torike Alla yo Alla yoɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Wa razaqaka Allahu mithlahu. Mi torike Alla yo Alla okkore sifa ko ko mi heɓi ɗoo e ndee ɗoo moƴƴere. Yo Alla okkore an kadi sifa ndee moƴƴere nde mi heɓi ɗoo. Wa ajzala thawabaka, o mawnina njoddi maa ndin. Ajzala, ko ɗun woni a'zama wa akthara. Yani ko yo Alla mawnin, o ɗuɗɗina njoddi maaɗa ndin. Haray ko darsu men on ni, mi yondinoray ɗun ɗoo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.